يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. Ва АллахӀа лай, АллахӀах кхера. Ва АллахӀа лай, АллахӀах кхера. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ва иман дилла нах, АллахӀах кхера, цох кхера хьакъ долча тайпара. Бусалба долаш мара далар ма хилча. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Ва иман дилла нах, АллахӀах кхера, бакълувчарца хила. Дала ший Къуръан чу вайга даь долаш дола амараш да уж, шийх кхера яхаш. ТӀаккха Дала ший иман дилла болча лаьшта фарз даь тӀадиллад амари нахьийи. Бакъдолча хӀамаца амар де, харцача хӀамах нахьий де аьнна, фарз даь тӀадиллад АллахӀа иман дилла болча лаьшта. Эггара хьалха Мухьаммад пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, Ӏодулладенна, къематди хьадаллалца хургболаш болча иман дилла болча наьха декхар да амар, нахьий дар. Дала ший Къуръан чу: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Шух хилда, йоах Дала, цхьа уммат, цхьа тоаба хилда, йоах, шоашта, шоана юкъе. يدعون إلى الخير, дикача хӀамах нах тӀабехаш. ويأمرون بالمعروف, бакъдолча хӀаманца амар деш. Бакъдола хӀама малагӀа да? Дала Ӏооттадаь латташ дола шариӀат да. وينهون عن المنكر, хьарам хӀамах нахьий деш. وأولئك هم المفلحون, иштта из болх хьабераш ба шоана, йоах Дала, даькъала хиннараш, эггара тӀехьа котбараш, ялсмале бараш уж ба, йоах Дала. ТӀаккха Дала фарз даь, декхар даь тӀадилла долаш бола болх ба из, бакъдолча хӀаманца амар дари, хьарам хӀамах нахьий дари. Бусалба наха ца лелабеш буташ бац. ВаллахӀи, из Дала фарз даь тӀадилла из ца хилча а, сол из болх сий долаш болаш, хӀара саг ше-ше из лелабе гӀерта везаш бар, хӀана аьлча, эггара сий долашах, эггара хозагӀа болаш, Дала пайхамарашта тӀабиллача белхашта юкъе болх ба из. ХӀана аьлча Дала ший баьхкинча элчанашта малагӀа куц оттадаь хьехаб Къуръан чу. Дала Къуръан чу йоах: رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل. Элчанаш бахийтар ше, йоах Дала, مبشرين, кхаъ боахаш болаш, дика хӀамаш хьадеш наха ялсмале хургья яхаш кхаъ боахаш болаш, ومنذرين, хьарам хӀамаш хьадаь болаш болча наха жожагӀате хургья шоана, Дала Ӏазап дергда шоана яхаш къерам тӀатувсаш болаш. لئلا يكون للناس على الله حجة, цул тӀехьагӀа наьха кхы Далла хьалхашка Даьлагара хьадеха хӀама хургдоацаш. Тхона элчанаш хьа а баьхка, дин хьаийхар лаьрхӀа, е керастал, е ширкал дергдацар оаха, аьнна наьха ала хӀама хургдоацаш, царна хьужжат хургйоацаш, Дала хьабайтар йоах уж элчанаш. بعد الرسل, элчанаш баьхкача тӀехьагӀа кхы хьужжат хургьяц наха. ТӀаккха цу элчанашта, царна Дала тӀадилла долаш дола, эггара доккхагӀа долаш дола декхар да из, нах ялсмален тӀабехаш, шоай кхеллача, шоай Далла Ӏибадат дара тӀабехаш, цу Далла Ӏасарах нах юхабетташ, царна кхерам тувсаш, амар-нахьий дар элчанашта куцах куц да из, эггара лакхагӀа латташ долаш дола, эггара цар керттера долаш дола куц да из. ТӀаккха из болх иман дилла мел волаш вола саг хӀаравар, ше-ше хьанийсденнача метташка, ший Даьла духьа цӀена уйла йолаш, нийт долаш, из лелабе гӀерта везар хӀаравар. Шийна хьанийсденнача метташка хьарам хӀамах нахьий деш, бакъдолча хӀаманца амар деш, саг декхараш кӀалдита лелаш бӀаргавайча, цунна амар деш, из нийсве гӀерташ, цунна дикадар ала гӀерташ. Иштта из болх лелабе гӀерташ хила веза иман дилла мел волаш вола саг. ТӀаккха йоах Дала Къуръан чу: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Эггара дикагӀа долаш дола уммат дар шо, йоах Дала, наха арадаьхача умматашта юкъе. Укх лаьттан тӀа Дала хьакхелла мел долча умматашта юкъе эггара дикагӀа долаш дола уммат дар шо, йоах. تأمرون بالمعروف, бакъдолча хӀаманца амар деш, وتنهون عن المنكر, хьарам хӀамах нахьий деш, وتؤمنون بالله, шоай кхелла волча шоай АллахӀаца иман диллаш долаш. Маца хулаш да Мухьаммад пайхамар, صلى الله عليه وسلم, уммат, эггара дикагӀа долаш уммат маца хулаш да из? Бакъдолча хӀаманца амар деш, хьарам хӀамах нахьий деш, шоай Даьлаца иман дилла болча хана. То есть хьал, وتؤمنون بالله, шоай АллахӀаца иман дилла болаш яхаш долаш дола дош кхоалагӀа оттадаьд Дала. ТӀаккха Ӏа иман кхоачашхилга маӀан да цун, хьо хьайна Даьла дин кӀалдита бӀаргагуча хана, хьарам хӀамаш даьржа бӀаргагуча хана, хьо амар-нахьий деш ца хилча, иман ийша хул сага. ТӀаккха йоах Дала Къуръан чу: لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. ЛаӀнат аьлар йоах керастал даьчарна. Дала йоах, лаӀнат аьлар керастал даьчарна. من بني إسرائيل, Исраил дезалах. Исраил дезал малад? Жугтий ба. Исраил, Якъуб пайхамара цӀи я из Исраил, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха Исраил ИбрахӀим пайхамара виӀий воӀ ва из. ИбрахӀим пайхамара Исхьакъ ва, цун воӀ Якъуб ва. ТӀаккха цо хьабаьнна хьабоагӀачарех жугтий оал царех вай, оалий. Вот цу жугташта юкъе керастал даьчарна лаӀнат аьлар йоах Дала. على لسان داود وعيسى ابن مريم. Дауд пайхамара меттацеи, Марьям воӀ Ӏийса пайхамара меттацеи лаӀнат аьлар царна йоах Дала. Сенна? ذلك بما عصوا, уж Ӏаса хилар бахьан долаш, وكانوا يعتدون, Даьла доазонашта уж тӀехьабувлаш хилар бахьан долаш. Ӏаса хинна, Даьла доазонашта тӀехьабувлаш дӀаболабалар уж, керастал дир цар, ширкал дир цар. Иштта уж дӀаболабелча, лаӀнат аьлар царна йоах Дала, Дауд пайхамара меттацеи, Ӏийса пайхамара меттацеи. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه, уж бар хьона йоах Дала. Уж жугтий бар хьона йоах. Шоаш даь долаш долча хьарам хӀамах вӀаший нахьий ца деш. Хьарам хӀама шоашта юкъе даьжаре, нахьий даь дӀадаккхар оалаш хиннабац уж. Леладе йиш яц ер, хьарам ма дий ер. Даьллахь кхер аьнна, амар-нахьий деш хиннабац уж. لبئس ما كانوا يفعلون. Во-во хӀама дар цар леладаьр йоах Дала. Во-во болх бар цар лелабаьр. Хьарам хӀамаш хьадеш хиннад цар, да нахьий деш хиннадац цар. Уж хьарам хӀамаш даржал доккхал да, цох нахьий ца деш саг Ӏер. Из дӀадаккха аьнна ца оалаш, нах из мега-мегаш, цу хӀаманца царна маьрша баьнна багӀар, из чӀоагӀа во хӀама да, чӀоагӀа ийрча хӀама да из. Нах наха юкъе латташ дола хьал тоадеш мел боацача хана Ӏазап Ӏодделхар кхерам ба наха. Наха юкъе къинош даржал доккхал да, из къинош дӀадаха аьнна, амар-нахьий ца деш нах багӀаш хилар. Вот иштта из нах ислахь ца деш, шоайцара ислахь яхар да, динагахьа харцдаьнна долаш дола хӀама юха тоадар, наха харцдаьккха долаш дола хӀама юха тоадар, кӀалдита долаш дола декхараш леладе яхаш, хьарам хӀамаш юкъе даьраш дӀадаха яхаш, из амар-нахьий дар, из да из ислахь. Из ислахь деш хилар бахьан да Дала Ӏазап Ӏо ца доастадеш нах битар. ТӀаккха Пайхамара йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «من رأى منكم منكرا فليغيره بيده». Шух шийна хьарам хӀама бӀаргадайна долаш вола саго ший кулгаца хувцалда из, йоах. То есть хьарам хӀама деш волаш вола саг соцаволва цо, ший кулгаца хувцалда цо из, тоадолда цо из, хьарам хӀама дӀадоаккхалда цо. «فإن لم يستطع فبلسانه». Нагахьа санна ший кулгаца из хьарам хӀама дӀадаккха низ кхоачаш веце, ший меттаца низ долда цо из, васкет долда цо цунна, ваха ваха хьехар долда цо цунна. Ма де ер хьарам хӀама, дӀадаккха ер, ма уза, гӀали ма уза. Оапаш ма бувца, зулам ма де, тийшаболх ма лелабе яхаш, массахана а амар-нахьий деш хила беза нах, массахана а. Ма леладе бидӀаташ, ма леладе ширкал, ма леладе керастал, ма де. ДӀадаха хьарам хӀамаш. Вай Дала хьакъала Даьла лай да вай. Цу Дала вай леладе дезаш дола дин Ӏооттадаьд вайна. Цу Дала яхаш долча дина тӀа вай дӀа ца долхе, даькъаза долаш да вай. Цу Дала яхаш долча дина тӀа вай дӀадолхе, даькъала хургда вай яхаш, массахана а амар-нахьий деш хила беза иман дилла болча наха. «فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان». Нагахьа санна, йоах, хьо из меттаца а из хувца низ кхоачаш веце. Ну, хьа из хьарам да хьона аьлча, е хӀама дар, хьо вер кхераш вале нагахьа санна. Хьога из дӀаоалаш деце. Или Ӏа дӀааьннад из меттаца, тӀаккха хьога ладувгӀа тугаш бац уж. Хьарам хӀама дуташ бац уж, шоай болх дӀахо дӀахьош ба уж, йоах. Цигга моттигашка ший дегаца инкарло е еза цо царна, йоах. Из эггара ийрча долаш дола иман да, йоах Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Дегаца инкарло яр мишта хургда? Уж хьарам хӀама деш бохкаш болча наха деш дола хӀама ца а дезаш, цунна раьза воацача дег чура, цу хӀамах эгӀазваха волаш, цу хьарам хӀаман юкъера дӀа а ваьнна дӀавахар. Царца цхьана ца вагӀаш. Хьарам хӀама деш латтача мажлисе вагӀа болх яц иман дилла волча сага. Иман дилла волча сага шийна соцалой, соцаде деза цо, соцалой, хьехар де деза цо, хьехар дича а дӀа ца еце, хьагӀатта цу юкъе дӀаваха веза из, эггара кӀезигагӀа долаш дола иман да саг хьарам хӀама гоама долаш цига дӀавахар. ТӀаккха ер Дала ший Къуръан чу важиб даь, иман дилла мел волча сага тӀадилла долаш дола декхар да амар-нахьий дар. Ер вай харжа-харжа леладеш хӀамаш дац ераш. Ераш сона деза дезац аьнна доацаш, шийна царех моттиг хьанийсъеннача хана ший де дезача амар деш, ший де дезача нахьий деш, иман дилла мел волча саго лелабе безаш бола болх ба ер. Ер Ӏа а аз а харжа леладеш хӀамаш дац ераш. Ер Даьла дин да. Бакъда тахан хьо амар-нахьий де эттача, из бакъ долаш дола хӀама котдалар кхераш, Даьла моастагӀий, шайтӀай овлияаш, шайтӀай новкъостий корзагӀбаьле хьувц, корзагӀбаьле хьувц. Ӏа ширкал дар ширкал да аьлча, хьарам дар хьарам да аьлча, бидӀат дар бидӀат да аьлча, из Даьла шариӀат кхайкадеш болча наха во цӀераш йоахаш, нах цох дӀакъехкабеш, наха бакъ долаш дола хӀама хьаийца, нах тоабан дӀабахар кхераш, корзагӀбаьле хьувц. ТӀаккха Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьадаь латташ долаш дола бакъ долаш дола къамаьл харцача хӀаман тӀа тешал оттаду. Харцача хӀаман тӀа тешал оттаду. Пайхамара къамаьл бакъда, Ӏалайхи ссалату вассалам. Бакъда из Пайхамара къамаьл, Ӏалайхи ссалату вассалам, ца доагӀача метташка тешал оттаде хьарам да. Ца доагӀача метташка. Пайхамара аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, тӀехьарча заман чухь хургба аьннад, ха зӀамига болаш, хьаькъалаш кӀезига долаш нах хургба аьннад. Царех саг дин чура араваргва хьона аьннад цо сихонца. И Ӏад цхьаькха дӀакхесса болаш бола, сирла боагӀаш мо мара юха чувоагӀаргвац хьона дин чу. ТӀаккха хаварижаш нах ба цо бувцаш. Уж хаварижаш малаш ба аьлча, уж ба цар керте латташ долча куцех ши куц да, цаӀ да латташ волаш вола бусалба паччахь уж духьал болар. Бусалба халифат, бусалба паччахь ва шарӀа лоаттадеш. Ший паччахьал деш, ший доал деш валаш паччахь ва вий. Хьакъ доацар цунна духьал баьлча, уж ба уж хавариж. Хьакъ доацар яхар малагӀа да? Хьакъ доацар да, цу саго гӀалат дича, цу саго къинош дича, цунна уж духьал баьлча, хавариж хул уж. Паччахь волаш вола саго къинош даьд, гӀалаташ даьд аьнна, цунна духьал бовла бокъо яц. Духьал бовла аьлча, да, цунна духьал нах арабаьха, революци яь цунна духьал бовлар да из. ТӀемаца цунна духьал бовлар. Цо даьр нагахьа санна хаьдда долаш дола керастал дале, Къуръан тӀара, хьадиса тӀара ший тӀехьа тешал долаш. Шеко йоацаш хаьдда долаш цо керастал дале, тӀаккха цу паччахьа духьал баьнначарех хаварижаш хилац. Царех хаварижаш хилац, керастал даь волаш вола паччахьа духьал баьнначарех. Из цул тӀехьагӀа цо керастал дувцаш дудий дӀаваккха везаш ва. Бусалба наьха низ кхоачаш хинна. Ну, из бусалба наьха низ кхачаре, из деррига кхы-кхы хӀамаш да, иштта вай дувц. Вай яхар да, из хаварижаш малаш ба яхар вай. Тахан хьо ер хӀама хьарам да дӀадаккха аьлча, хьо хаварижех ва хьо, Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, жожагӀатен жӀалеш да аьнначарех ва хьо яхаш, нах бакъдар хьаэцар кхераш, из хьадис ший доацача метташка тешал оттадеш, наха харцахьа ювцаш, нах динах дӀакхехкабеш нах ба тахан яхар фуд хьона, укх 30 шера дийцад из, 30 шера, тахан дац, тахан кӀезига хьаькъалаш баьхкаб, кӀезига битаб акхар, харц къамаьл дитад аьнна хьона хийттача хана, тахан юха из къамаьл юха хьалъайдей, юха шоай харцо дӀахо дӀахьу. ДӀахо дӀахьош ба харцо. ХӀанз кӀезига кхета хӀама йий, хӀанз дукха хӀама тӀа ма кхаьчадий, дукха хӀама бӀарга ма дайнадий, дукха ма йийцай харцо. ХӀанз ма уже дита хургда аьнна къамаьл хийттача хана, юха шоай харцо дӀахо дӀахьош хул. ДӀаладийгӀачул тӀехьагӀа. ТӀаккха жожагӀатен жӀалеш да аьнна. Цхьа куц малагӀа да цар, хьакъ доацаш паччахьа духьал бовлар ба, бусалба паччахьа, бусалба халифата. Вай укх цӀаларта бусалба паччахь вац, цӀаларта вай сага духьал дайна дац, бусалбачо меттала керастачо духьал дайна дац укх сага, е духьал вала сага низ бац, е из вала из къамаьл даь дац саго, саго наха дер фуд, Дала Къуръан чу амар даь долаш дола, декхар даь тӀадилла долаш дола, амар-нахӀи леладаьд, из массахана леладе дезаш хиннад, леладеш хиннад. Асхьабаш болча хана хиннад, асхьабаш дӀабаьлча хиннад, цу тӀехьа боагӀача хиннад, массахана лаьттад из. Къематди хьадаллалца латта дезаш да из. Латта дезаш да из. ХӀана аьлча, хьарам хӀамаш даьржача хана шоашта юкъе нахӀи деш бацар уж, Дала лаӀнат аьлар йоах жугташта. Хьал фу йоах Дала? Хьарам хӀамаш шоашта юкъе даьржача хана шоай воаший нахӀи деш бацар уж. Дауд-пайхамара меттаци, Ӏийса-пайхамара меттаци лаӀнат аьлар царна йоах, йоахаций? То есть хьарам хӀамаш даьржача хана, хьо из мега-мегаш вагӀаш хилча, саг декъаза ваьнначарех хиларах кхерам ба. Пайхамара аьннад, Ӏалайхи ссалам, ший хьадисагахьа: хьарам хӀама наха юкъе даьржа-даьржача, аьннад, из цар соца ца дича, Дала царна массанена цхьатарра Ӏазап Ӏодоссаде гаргда, аьннад, къоаста ца беш. Массанена. Е хьарам хӀамаш дечарна, хьарам хӀамаш ца дечарна, хьарам хӀамаш ца дечар бехк малагӀа ба аьлча, из хьарам хӀама хьарам да ца оалаш, из мега-мегаш вагӀар да. Да, е ширкал, е бидӀат, е хьарам хӀама, тахан вай кхы юха цӀераш яхаций, долаш ма дий уж, бидӀат малагӀа да хов, ширкал малагӀа да хов, керастал малагӀа да хов, пайхамара леладаьр малагӀа да хов, Ӏалайхи ссалам. Бакъда тахан тӀехьа из дӀацӀанденна наха юкъе дӀадалар кхераш, нах нийсбенна дӀабахар кхераш, тахан хӀаьта из къамаьл юха дувцаш, юха дувцаш багӀаш ба, юха дувц тӀаккха. ТӀаккха из хьадис доагӀаш хуле тахан ширкал ма дехаш наха, доагӀаш хилац. Ца доагӀаш мешки оттадеш да из. Мишта хул из доагӀаш тахан, Ӏа ширкал ма де аьнначул тӀехьагӀа, ширкал ма де яхаш сага мишта доагӀа, Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, наха юкъе зулам юкъе даьккха, уммат дийкъа-дийкъа, уммат кӀалдита болча наха Пайхамара дийца хьадис, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из хьадис доагӀа уммат кӀалдуташ болча наха, хӀана аьлча паччахьа духьал баьлча, цар уммат дийкъа-дийкъача уммат кӀалдус, низ дӀабоал цар. Цар из уммат кӀалдутандаь, цар наха юкъе латташ дола низам дохадендаь, цар порядок юхадендаь, цига иштта моттигашка Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу наха иззал чӀоагӀа шога къамаьл даьд, иззал чӀоагӀа къамаьл даьд Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, жожагӀатен жӀалеш да уж, аьннад. ТӀаккха ширкал ма де яхаш наха доагӀаш хилац. ХӀана хилац? ТӀаккха нийса дий вай яхар, может, харцахьа аьнна хургда вай из. ШоллагӀа доагӀаш дола куц малагӀа дар цу хаварижий? Цу хаварижий шоллагӀа дола куц дар доккхача къинойх керастал ду оалар цар. Доккхача къинойх. Доккха къинош малагӀа да, къаркъа малар доккхагӀа дола къа да. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, 12-га кхаччалца, цхьан хьадис чу 10-га кхаччалца наӀалт аьннад. Цхьан хьадис чу 10-га кхаччалца наӀалт аьннад, цу къаркъа хоттабенна. Молар, Ӏодоттар, хьадаьр, дехкар, царна гӀулакх даьр, цхьа 10-га дӀакхаччалца дӀаболхаш. Из къаркъа ший юкъе долаш. 10-га кхаччалца лаӀнат аьннад, доккхагӀа долаш дола къа да къаркъа малар. Вот из къаркъа молаш вола сагах кераста ва Ӏа аьларе, из харцахьа да. ДоккхагӀа дола къа да, жоп додаш дола къа да из. Дала ший лаӀнат аьнна долаш, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, лаӀнат кхайкадаь долаш дола къа да из. Бакъда из къа даь волча сагах кераста вале шац. Ва из мо доккхагӀа долаш дола къинош даь волча сагах кераста ва оаш хӀанз ца ховш. А вай ма яхац, тахан доккхагӀа дола къинош даь волча сагах кераста ва яхац вай. Вай ях, шариӀато ширкал да аьннача хӀамах ширкал да ях вай. Вай ях, шариӀато керастал да аьннача хӀамах керастал да ях вай. ШариӀато ширкал да аьннача хӀамах ширкал да яхар да, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, волча хана денз хьадоладенна, асхьабаша яхад, цу тӀехьа хьабоагӀаш болча дийшача наха яхад, массане яхад. Цу массане яхача тайпара ширкалах ширкал да ях вай, керасталах керастал да ях вай. Бакъда зуламхоша фу ду, нах тувлабе, дош дӀааьлча, цхьанне дӀаэца ма дий аьле, ший метте дале, ший метте деце а, Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, хьадис харцахьа тешал оттадеш, харцо юс наха, нах кхераболаш бакъдолча хӀамах. Да, Пайхамара леладаьр да из, عليه الصلاة والسلام. Пайхамар дин кхайкадеш лелача хана, цун даь-воша дийнав цунна тӀехьа. Оапаш бувцаш саг ва шоана, онда ла ма довлаш яхаш. Шун даь Ӏодал ба йоах шоана, йоах, яхаш. Хьал, даь-воша ва из цунна тӀехьа лийнар. Цун родной даь-воша ва из, Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, тӀехьа лийнар Абу ЛахӀаб. Пайхамар дин кхайкадеш дӀаводаш хиннав, шоай цаӀ волча АллахӀа де Ӏибадат. АллахӀ воацачоа Ӏибадат ма де, АллахӀ воацачунга кхайка ма кхайка, ширкал дӀадаккха, хьарам хӀамаш дӀадаккха, зина дӀадаккха, кхыдар дӀадаккха, яхаш, Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, даӀват деш дӀаводаш хиннав. Цу тӀехьа оапаш бувцаш саг ва шоана из. Шун даь Ӏодал ба, шун даь Ӏодал ба йоах сенна яхад цар? Из цунна духьал баха. Да Ӏодал ба йоах аьлча, тӀаккха нах корзагӀ ма боалий, из нах хьакорзагӀбаха, иштта къамаьлаш деш хиннад цар. Тахан леладер из мо долаш дола хӀама да, наха ширкал деча хана, ширкал дӀадаргдоацаш юкъера, из мо долаш дола харцо ювц. Ширкал хулий, хьо кхайка ца везаш кхайкача? Хул Ӏа оалаш, Дала Къуръан чу йоах, Суратул-Джин яхача сурата чу йоах Дала. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. ДӀаала, ва Мухьаммад, йоах Дала ший Къуръан чу амар даьд Мухьаммад пайхамарга: إنما أدعو ربي, боккъалца бакъдолаш цаӀ волча АллахӀага кхайкаш ва со, аьле дӀаала йоах. Се кхеллача сай Даьлага кхайкаш ва со, аьле дӀаала йоах. Сайна доал деш волча сай Даьлага кхайкаш ва со. Се кхоабаш волча сай Даьлага кхайкаш ва со. Сайна дарба деш волча сай Даьлага кхайкаш ва со. Се дийна веш волча сай Даьлага кхайкаш ва со. Се вувш волча сай Даьлага кхайкаш ва со. ولا أشرك به أحدا. Кхы цхьаннега кхайка а кхайка, цу сай Даьлаца ширкал дергма дац аз, аьле йоах. Кхы цхьаннега кхайка а кхайка, сай Даьлаца ширкал дергма дац аз. ТӀаккха мишта хилац из, хьо вочунга, вочунга кхайкаш хилча? ТӀаккха эхь ца хеташ, дӀа ма оалий саго, моллагӀа шо хӀама дӀаоал. Дала ший Даьла воацачунга кхайкаш вола саг шайтӀашка кхайкаш ва йоах, шайтӀашка кхайкаш ва из йоах. Даьла воацачунга кхайкаш вола саг. Ӏа цу юкъе малайкий цӀераш ювхке, Ӏа цу юкъе пайхамара цӀераш ювхке, аз тӀаккха, например, да, Ӏийса пайхамар, عليه الصلاة والسلام, Даьла ва яхаш цунга кхайкаш ба-кх, беций? Ӏийса пайхамарга кхайкаш бий уж? Бац, шайтӀайга кхайкаш ба уж. ХӀана? Ӏийса пайхамар цар ширкал де аьнна дац, цар ширкал де аьннар шайтӀа да, цар цу юкъе Ӏийса пайхамар, عليه الصلاة والسلام, цу юкъе еллайли, уж кхайкараш шайтӀа да. Тахан малайкашка кхайкар суннат да йоах. Пайхамарашка кхайкар суннат да йоах. Ну, малайкашка кхайкар суннат дале, тӀаккха пайхамар кхайка хила веза-кх из, عليه الصلاة والسلام, суннат да из йоах, пайхамар ца деча хӀамах. Кхайка хила веза, а да Мухьаммад пайхамар кхайка вац, عليه الصلاة والسلام. Эггара ший кӀалвисача минуте Жабраил малайк кхайка вац из, хьадийнача юхе из латташ хана. Хьадийнача юхе из латташ хана кхайка вац. ТӀоифе кхы Маккарча наха иман дилла ца тугаш, цул чӀоагӀа цар беш болча низа сатоха ца могаш, кӀезига ТӀоиферча наха иман дилла дар йоахаш, ТӀоифе дин кхайкаде ваха пайхамара, عليه الصلاة والسلام, чӀоагӀа инкарло яьй ТӀоиф бахаш болча наха. Бераш кхалнах тӀахьехкаш, кхерий детташ, эккхаваьв цар из. Из цунца хинна волча новкъостий. Царех вад из чӀоагӀа гаьна венав пайхамар, عليه الصلاة والسلام. Юхера уж тӀехьара дӀа а баьнна, кӀезига царна дӀагаьна ваьнна, кӀалхара ший ког беха, сов чӀоагӀа царех ида, лоамаш дани. КӀаьдвенна, низ дӀа а баьнна, цига Ӏохайна йоагӀа пайхамар, عليه الصلاة والسلام. Цига иштта бешка велха йолаш дуӀа даьд цо: «ХӀай Веза Даьла, тахан сона тӀакхаьча долаш дола хӀама хьа эгӀазлонца деций бала ма бац сога», аьннад цо. Иззал шийна хало тӀакхаьчача тӀа цо даь дуӀа из да: «ХӀай Веза Даьла, тахан сона тӀакхаьча дола хӀама, укх кераста наха сона беш бола низ, укх кераста наха сога ювцаш йола харцо, иман дилла ялсмала гӀо шоашта аьнна дин кхайкадаьча тӀа ахар сона еш йола духьале, хьа эгӀазлонца деций бала ма бац». То есть укх дунен чу сона фуннагӀа тӀа ма кхаьчача, тӀа ца кхачарах сатохаргда-кх аз, йоах цо, Веза Даьла, хьо сона раьза вале. Из дуӀа даьд пайхамара, عليه الصلاة والسلام, иззал ший кӀалвисача метташка. Цига иштта метташка Дала Жабраил малайк хьадайтад, салам денна, Жабраил малайка аьннад, عليه الصلاة والسلام: «Ер лоамаш леладеш дола малайк да, аьннад, хьога салам-моаршал кхайкадеш да ер, аьннад. Ши лоам айбаь латташ хиннад из малейк. Ӏа пурам дӀалой, цу ТӀоифе ер ши лоам дӀачутехача, уж мел волаш вола саг хӀалакваьнна Дала хьадайтад ер, аьннад. ХӀалакваьнна. Дала ший пурам дӀаделча, Мухьаммад пайхамара пурам дӀаделча, Дала пурам денна хиннад цунна. Ши лоам дӀачутеха, цу ТӀоифе мел волаш саг хӀалакве. Цига иштта моттиге Даьлага хьоаставеннав Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам. ХӀай Веза Даьла, уж тахан кераста бале а, цар дезалех цаӀ волча АллахӀа Ӏибадат деш, иман дилла болаш бола нах хьабалар дог доах аз, хӀай Веза Даьла, хӀалак ма бе уж, аьнна, тӀаккха уж бита, аьннад цо. Из мел волаш саг харц вийцача тӀа. ТӀаккха из хӀама шийна тӀакхаьчача хана, ва Жабраил яхаш кхайкаш хиннавац, ва Даьла яхаш кхайкаш хиннав из, ва Даьла аьнна кхайкаш саг вий, Дала хьадайтад Жабраил малейк. Ва лоамаш леладеш дола малейк яхаш кхайкаш хиннавац цига иштта моттиге. Хиннавац. Ва Даьла яхаш кхайкаш хиннав, ва Даьла яхаш кхайкандаь, Дала хьадайтад лоамаш леладеш дола малейк. Цудухьа пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, малейкашка кхайка моттиг мичай, нагахьа санна пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, кхайка веце суннат мича хул, пайхамара ца даь хӀамах суннат мича оал, цхьан саго, иман диллача саго алац. Пайхамара суннат да-м алац, дӀахо да суннат да яхаш, шайтӀа хила йиш ма йий суннат. ТӀаккха малейкашка кхайкар суннат да яхаш хилча, хьахьокха деза цхьаннахьа. Пайхамарашка кхайкар суннат да йоах. Керастал долаш долча хӀамах суннат даь дӀабахаб. Керастал долаш долча хӀамах суннат дарал совгӀа, важиб тӀехьа даьд вайна, важиб тӀехьа. Тахан вайна ховш да, Къуръан хьалдиза хьадоагӀаш да вай дукха дувце а, АллахӀ воацачо къайле хов аьнна вола саг кераста хилар Къуръан хьалдиза хьадоагӀа из. Къуръан хьалдиза. АллахӀ воацачо къайле хов аьнна саг кераста ва. Пайхамара, Ӏалайхи ссалам, къайле хац. Дала ше из мел дола шариӀат хьийхачул тӀехьагӀа хьайна къайле хац аьнна да ала аьннад пайхамарга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Къайле хац ала аьннад пайхамарга, Ӏалайхи ссалам. Пайхамаро къайле хац сона аьннад. ТӀаккха Ӏохайна йоах, дийша ва яха саго йоах Ӏохайна. Вайга валий вола саго хьааьннад йоах шийна къайле хов аьнна. Вай из цунга къоабалдаь хьаийцар йоах. Вай из цунгара къоабалдаь хьаийцар йоах. Из бакъ дац оале, хьо вале гӀерташ йоах, из керастал ма дий хьа йоах. Керастал къоабалдаь хьатӀаэца важиб дар цо. Керастал, Ӏа керастал да оале, хьо кераста ва йоах цо. Ӏохайна йоах цо, валий волаш вола саго аьннад йоах цо, шийна къайле хов. Вай из цунгара къоабалдаь хьатӀаийцар йоах. Из бакъ дац Ӏа оале, хьо валий волча сагах гӀерташ ва йоах. Валий волча сагах гӀертар керастал ма дий хьа йоах цу тӀехьара. Из къамаьл цо деррига мичахьа дена со ховш вац, хьалхара Ӏодоладенна Ӏочакхдаллалца. ЦӀагӀа цхьан Даьлаца иман дилла волча саго къайле хов сона аьнна дац, эггара боккхий болаш бола овлияаш ба Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали, Даьла раьза хилва царна. Уж ба эггара беза бола овлияаш уж ба. ТӀаккха цар цхьан саго аьнна дац къайле хов сона аьнна. Цхьан саго аьнна дац. Царна къайле ховш хилча, царга из Дала дӀаала аьлча, цар хьааргдар из. Царна е къайле хайнадац, е хов аьнна дац цхьан саго. Бакъда уж постоянно кхера-кхераш, Даьлагара хьесталуш, Даьлагара белха-белхаш чакхбаьннаб уж, ший даь долаш долча хӀамах из харцахьа жоп бахар кхераш. Иштта хиннаб Даьлах кхераш бола Даьла овлияаш. Даьла овлияаш не то что къайле хов сона ала, не то что къайле хов сона. Даже Дала ший деча дуӀа жоп луш ший хилча, из шийна Дала дуӀа жоп лургда дӀахайча хиннабац уж. Из лештеш. Ахьмад ибн Хьанбал волча венав саг. ДуӀа де сона ала. Нана цунга гуш йолча метта саца я са, дуӀа де са нана, аьннад цо. Цига Ахьмад ибн Хьанбала йоах цунга дӀа: «Ай, со иштта валий вола саг мича ва со?» — йоах. «Аз дуӀа деш, Ӏа дуӀа деш фаразица», — йоах цо цунга. Ахьмад ибн Хьанбала йоах цунга. Ахьмад ибн Хьанбал ва наха эггара ийрча долаш керастал юкъедаьккхача хана, из духьал этта, эггара чӀоагӀа сунната гӀо даь волаш вола саг ва из, тӀехьа ӀобоагӀаш болча дийшача наха, асхьабаша дӀабаьнначул тӀехьагӀа. Цига иштта мешки Ахьмад ибн Хьанбала йоах: «Ай, со валий мича ва?» — йоах. «Аз Ӏа сога дуӀа де ала ма ву со», — йоах Ахьмад ибн Хьанбала. Из саг дӀа а вийза дӀавахача, из чукхаьчача цӀагӀара нана гӀатта лелаш хиннай, цунга гуш йолча метта аьлча нана. Цига йоах цу Ахьмад Хьанбала юхе вагӀа вола саго йоах. Из саг дӀа а вийза дӀаволавелча, Ахьмад ибн Хьанбала цу тӀехьа бордаш тохаш деш сона йоах. Даьлах кхераш бола нах иштта хиннаб, Даьлах кхераш бола нах мишта хиннаб, со сигала вул яхаш, со лаьттала вул яхаш, аз дийхача са дуӀа жоп лургда яхаш, къайле хов мишта оал Даьлаца иман дилла саго, пайхамаро шийна хац яхаш, Ӏалайхи ссалам. Пайхамаро хац сона къайле аьлча, иман дилла волаш вола саго мишта оал къайле хов сона. ТӀаккха укх Даьла моастагӀчо фу йоах хьал, укх Даьла моастагӀчо йоах, вайга валий са аьннад йоах, шийна къайле хов. Вай из къоабалдаь хьатӀаийцар йоах. Нагахьа санна Ӏа из бакъ дац яхе йоах, хьо керастал деш йоах, хьо вале гӀерташ ва. Хьал цо фу дар? Керастал долча хӀамах важиб дар цо. Керастал долча хӀамах керастал де Ӏа цӀи яьккхача, хьох кераста ва йоах цо. ТӀаккха иззал ирча даьннад тахан Даьла моастагӀий гӀулакх. Иззал ирча даьннад цар гӀулакх. Низ кхоачаш АллахӀо ше кхы дукхагӀа болча хӀаман тӀа аьттув ма боаккхалба цар, шоаш ювцаш харцо мара. Хьаькъал къамаьл дувцар мара, кхы дукхагӀа дика болба цар низ боацаш, дика болба, шоашта ма гургда ма дац цар. ТӀаккха Ӏали вийнараш уж ба йоах. Ӏали вийнараш уж ба йоах, Даьла раьза хилва. Ӏали вийнараш тхо мишта хул? Ӏали пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, эггара веза волча виъ сахьабех виълагӀа вола цаӀ ва. Цу вийнех цхьа ва из, пайхамара даь йолаш вола ва из, Ӏалайхи ссалам. Шийга Абу Бакра зоахалол деча, Абу Бакра ший дӀасайна йолаш йола йоӀ еннай цо Ӏалига дӀа. Ӏумара шийга зоахалол даьчул тӀехьагӀа Ӏумара ший дӀасайна йолаш йола ший йоӀ еннай цо Ӏалига дӀа, пайхамар, Ӏалайхи ссалам. Пайхамара чӀоагӀа дукха везаш хиннав Ӏали. Пайхамар, Ӏалайхи ссалам, да, Ахьзаб гӀазот долча хана, цига иштта мешки дуӀа даьд цунна, чӀоагӀа Даьлера хьесталуш из, кераста сага духьала тӀара ваьлча, хӀай Веза Даьла, Хьамзат дӀа ма ийца со, хӀай Веза Даьла, са Ӏали виталахь сона, аьнна, чӀоагӀа хьесталуш. Пайхамара чӀоагӀа дукха везаш хиннав, ший воӀ санна хиннав цунна из. Пайхамара воӀ ва аьле шаьц цунна, воӀ чу, ну, иштта чӀоагӀа боча хиннав цунна, чӀоагӀа веза хиннав цунна из. ТӀаккха цхьаннахьа ший дезал хьабеха аьлча, пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший дезал царна хьа а вийхав из, са дезалхо ва аьнна. Пайхамар, Ӏалайхи ссалам, ший ахӀл ва аьнна. ТӀаккха Ӏали вийначарца мишта хул тхо? Цу Ӏалис, пайхамар, Ӏалайхи ссалам, йиса баса болаш бола асхьабаш леладаьр мара дин дац яхаш дола тхо хила йиш яц Ӏали вийначарца, аьнна. Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цун асхьабаша леладаь долаш дола гӀазот, чехка зикара баьккха болаш болча хьацарий тӀадамий маьх дац яхаш бараш бий, уж ба Ӏали вийначарца хила безараш, тхо дац. Тхо Ӏали везвечарех да, Абу Бакр везвечарех да, тхо Ӏусман везвечарех да, тхо Ӏумар везвечарех да, тхо берригаш пайхамара асхьабаш везвечарех да. Тхо хӀана Дала ший Къуръан чу ше аьннад царна ше раьза хиннав. Цар леладаь долаш дола гӀазот, цар лелабаь болаш бола никъ бахьан долаш АллахӀа ше царна раьза хиннав ма йоахий? Цар иштта деза леладаь гӀазотах Ӏа ях, чехка зикара баьккха болаш бола хьацар тӀадам цар даьча гӀазотал дезал да ях Ӏа. ТӀаккха тхо хӀана хулаш да царна? Тхо дац. Цудухьа хьажал, вай ер санна дувц нахага. Царга-м дӀадийцача пайда хилац, Ӏа царца Ӏохайна, сага царна дӀадийцарий, хьо хьагӀатта дӀавийрза дӀавахарий, Ӏа дӀадувцаш дола жай малагӀа да царна ца хайча, Ӏа дӀавувцаш вола дийша сага цӀи малагӀа я царна ца хайча, Ӏа фу дувц шоаш кхета ца деш, хӀаьта юха дӀабийрзачул тӀехьагӀа шоай харц вийца дӀаболхаш. Из дунен бӀаргадайнад укх къаман меттала. Деррига дунен бӀаргагуш, жай цӀи яьккхача из малагӀа да ца ховш. Дийша сага цӀи яьккхача из малагӀа да ца ховш. ДӀадувцаш дола Ӏа Ӏилма кхета ца деш, Ӏа фу дувц кхета ца деш. Из мо мара шоай из дин кхетам беце а, хӀаьта хьо букъ безбаь ваьлча, кераста нах ба уж, ламаза гӀумагӀ тӀахьера мегаргьяц царна яхаш, из оапаш бувцаш багӀаш. Цудухьа царга дийцача укх къамаьла хьабала пайда бац. Бакъда вай ер дувц наха хоза долаш. Хьал цу къамаьла царна товр пайхамарах, Ӏалайхи ссалату вассалам. Кераста нах, нах дӀакъехкабеш тара, тахан пайхамара динах нах дӀакъехкабе деш къамаьл да шоана из. Пайхамара динах нах дӀакъехкабе деш къамаьл да из. Е пайхамара дин мишта аьлча, хьаннах чу хьавена хӀама бакъдар хьаяьнчул тӀехьагӀа хьаэца важиб да иман долча сага. Хьаннах чу зӀамигачо оале да, воккхачо оале да, кхалчо оале да, маӀа саго оале да, хьаннах чу хӀама ца аларах, пайхамара дин хьаэца важиб да иман долча сага. Но бакъда тахан цхьа хӀаман царна эхь а бенна, харц наькъа дӀабаьннаб, уж шоай харц наькъа дӀа ца хеца гӀерташ. Цу тӀара болх ца тугаш, шоай цу наькъа чакхбовла гӀерташ хьувзаш ба уж. ТӀаккха из харц ювцаш дӀабаха. Хьажал, тахан е харц хӀама юкъе даьккха, къам дийкъад йоах, хавариж ба йоах, кхыдар йоах. Хьал Дала Къуръан чу йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين. ХӀана дац оаш, йоах Дала? ХӀана дац оаш, йоах Дала? АллахӀа цӀи яьккха урс хьакха долча хӀаман дулх хӀана дац оаш, йоах Дала? Цу АллахӀа белгал ма даьдий шоана, йоах, ше хьарам даьр. Цу хьарам даьчоа юкъе а шо кӀалдисача мешки даа мегаргдар малагӀа да. То есть Дала хьарам даьд, хьакхий дулх хьарам даьд, къенача хӀамий дулх хьарам даьд, кхыдола дулхаш хьарам даьд, даьдий. Бакъда из а могадаьд Дала, хьо мецал лергволча кӀалвисача минуташка, цигача хьо кхыдола хӀама дийций, из а могадаьд, могадаьдий? Хьал фу йоах Дала? ХӀана дац оаш, йоах Дала, Даьла цӀи а яьккха, урс хьакха долаш долча хӀамий дулх хӀана дац оаш, йоах, хьарам дари, хьанал дари Дала белгалдаьча тӀехьа. То есть Дала хьанал даьчоа юкъе ма дийра, йоах, Дала хьарам даьчоа юкъе ма чудера, йоах, Даьла цӀи а яьккха урс хьакха долаш долча бежаний дулх, устагӀий дулх, котам дулх, кхыдолча хьанал хьайбий дулх Дала даа могадаьчул тӀехьагӀа из дуадац хӀана оаш, йоах Дала. Из хӀана яхаш оаш яхачун маӀан фуд аьлча, Дала хьанал даь долаш дола хӀама дуадац, хьарам да аьнна саг кераста ва яха маӀан да цу деший. Кераста ва йоах из. ХӀана да из? ЦӀалата Дала хьанал даь хӀама хьарам даь саг хадда кераста ва. Цхьа сомнени яц цунга. Из Дала хьанал даь хӀама хьарам да саго аьле аьлча, цун дош хьаийца дӀавахар цу ший Даьла ваь ва, йоах Дала. Дала хьарам даьд, например, къаракъ. Хьавена саго йоах хьога из хьанал да. Йоахий? Из хьанал да маьнге Даьлахьа, Ахьмада хьанал да ма йоахий, всё, хьанал да-кх сона къаракъ аьнна хьо дӀавахача, йоах, цу Ахьмада хьайна Даьла вар Ӏа, йоах Дала Къуръан чу. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. Шоай дийша нахи, шоай мозараш оалий цар, монахаш, рухбанаш. Уж шоай даьлий бир оаш, йоах Дала. Шоай даьлий бир оаш, йоах. АллахӀ воацаш. Ай, мишта бир оаха цар даьлий, йоах? Пайхамар волча иман дилла хьатӀавена латташ волча, жӀарг леладеш волча христиано йоах, мишта бар оаха цар Даьла, йоах, царна Ӏибадат мишта дора оаха, йоах. ТӀаккха цигга пайхамара маӀан даьд цу аята, маӀан даьд пайхамара, Ӏалайхи ссалам. Дала хьарам даь хӀама хьанал да цар аьлча, хьанал да аьнна хьаэцарий оаш? Эцар. Дала хьанал даь хӀама хьарам да цар аьлча, хьарам да аьнна дӀадоаккхарий оаш? Доаккхар. Из да, аьлар пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, оаш царех даьлий бар. Из да оаш царна деш дола Ӏибадат. ТӀаккха шариӀато Ӏооттадаь долаш дола хьарам хӀама хьанал да аьнна саго хийцача, из саг кераста хул, из цунгара хьаийца дӀаваха вола саг кераста хул. Ӏайний? ТӀаккха ширкал деш воацаш, керастал деш воацаш, бусалба волаш вола саго бисмиллахӀи аьнна урс хьакха хӀама яа йиш яц яхаш вола саг хадда кераста ва. ШоллагӀа, бусалба саго урс хьакха йолаш йола хӀама, бисмиллахӀи аьнна урс хьакха йолаш саг хӀама, кераста сага яийта йиш яц яхар, тӀаккха из кераста ва, хӀана ва из? «وطعامكم حل لهم». Шун даа хӀама цу кераста наха хьанал да шоана, аьнна, Дала ший Къуръан чу аят дайта Ӏооттадаьд. ЦӀалата, бусалба саго ший урс хьакха долаш дола дулх кераста наха даа могадеш хилар. Цул совгӀа, иман дилла волаш вола саг кераста сага тӀехьа шийна даа мегаш дола хьанал хӀама дуа дийша йиш яц. Масала, тахан ваха-ваха базар дулх ийцад Ӏа. Дулх ийцача тӀехьа хьона хьагуш даьннад из къийеннача хӀаман дулх дог. Хьавена хьааьннад хьога тешаме волча саго: «Эй, из дулх дохкаш латтар, селхан сона вайра хьона хьалла машен тӀа тӀехьа къийбенна уллаш бола етт бар хьона цо тувлабаь бохкаш латтар», аьлча, къийбенна ба-кх из, тӀаккха бийца ба йиш йолаш бац, всё. ХӀанз хьагуш даьннад, хӀанз фу де дац? ДӀа коа болх беш волча гӀазкхи ва, цунна дӀадала мегадий из? Хьарам да хьона цунна дӀадала. Иман дилла волаш саг кераста сага дуа де йиш йолаш вац хьанал дар мара. Хьайна даа хьарам да хьона къийденнар. Кераста сага зу де хьарам да хьона из. Ӏайний? ТӀаккха дӀахьажал фу йоах. Цар урс хьакхар оаш ма далалаш йоах, вай урс хьакхар царга ма даийталаш йоах. Из йолаш йола бӀеха инкарло вӀаший чу а йоаллаш хьабоагӀаш латт. Из инкарло дӀаяккха яхаш бола суннатах бараш нах бийкъа ба йоах. ВӀаший нифакъал леладеш, шо дика да, тхо хоза да яхаш, вӀашагӀкхийташ, вӀаший бела-белаш, букъ тӀехьашка къамаьл деш дӀаболхараш, уж цхьа уж хиннаб. Букъ тӀехьашка дӀа-хьа бувцаш бола мотт ер ба, ераш мунафикъаш ба, ераш кераста ба яхаш, из мотт дӀа-хьа бувцаш, хьадийнад цхьан бӀаьшера. Тахан суннатах болча наха дӀадаккха къамаьл. Цхьан даьх хьадаьнна нах ма дий, цхьан гаргалонаш, тайпанаш. Даь-веший къонгаш болаш бола нах из мотт дӀаюхабувцаш бах, разный вирдаш да тха яхаш. Тоабаш хьаяь нах бийкъа-бийкъа, из керастал Ӏайийкъа а делла, нах кхестабу, из дӀадаккха аьннар хавариж ва йоах, из дӀадаккха аьннар. Даьллахь, кхы дӀадаккха ма яхар оаха, хӀана аьлча Къуръано йоах из. Дика да, тхо дӀадаьннад, тхона юкъе Къуръано хьайоах хьога из дӀадаккха. Оаха мичахьа хир? Тхоашкара. «وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم». Дуккхабараш ба йоах Дала, шоай дегӀа тоам беш дола хӀамаш царна нах тувлабеш. Шийна дезаш дола хӀама дӀаюкъе а даьккхе, цу хӀаман царна нах тувлабе дӀабуг цо. «بغير علم», Ӏилма доацаш. Дала хьакхелла, Дала хьийха, Дала оттадаь Ӏилма доацаш, шийна дезаш дола хӀаман царна нах тувла. «إن ربك هو أعلم بالمهتدين». АллахӀа, хьо кхелла хьа Даьла дика ховш ва хьона йоах, цу зуламхоша леладеш долаш дола хӀама дика довзаш ва хьона йоах АллахӀ. ТӀаккха хьажал, цӀалата бусалба наха юкъе юкъъялар цар яланзий, иш тоаба, хьо тоаба, со тоаба аьнна. ШоллагӀа лата, Дала хьанал даь долаш дола хьарам дир цар дарий, Дала хьанал даь хӀама хьарам дир цар дарий. ТӀаккха из хӀамаш дӀадаха деза, дӀадаха мара хӀама йолаш суннат леладечар. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, шариӀат хьатӀабовла яхачар йоах, вот из да шариӀат хьатӀабовлачар йоах, хьатӀабовла яхачар йоах. Йоах цар. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цо оттадаь хӀама дӀадаккха. АллахӀа ший Къуръан чу Ӏооттадаь хӀама хувцар дӀадаккха, ма хувца. АллахӀа аьннача тайпара дита. АллахӀа кхайка аьннача тайпара АллахӀага кхайка. АллахӀа аьннача тайпара АллахӀага болх дӀале. Ну, бакъда, зуламхой шоай зулам дита безам болаш бац. Зуламхой безам болаш бац шоай зулам дита. Цар ца дувцаш кӀезига, ийрча къамаьлаш дац, тахан цхьадараш ма укхаза дӀаэтта дувцаш йоацаш ийрча къамаьлаш дувц цар. Нах дина дӀакхайкабеш. ТӀаккха вай фу де деза? Цар дувцаш долча къамаьлага вайна эхь дайтаргдоацаш. Тхьовра Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, духьалйийта болаш болча кераста наха, цо яхачох дӀакъехкабеш, кераста болаш, байна болаш болча наха тара. Ширкал деш, харцо ювцаш, бидӀат лелавеш, вай кош гӀоргдоацаш. Царга эхь ца дайташ. Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, аьнна долаш дола хӀама хьаийца шоашта дӀадала ма деза. Вайчул атта гӀулакх дац. Вайчул хоза долаш гӀулакх дац, хӀана аьлча Къуръани суннати тахан хьо цхьанне аьнначох ца теше, хьаӀомадаь леладе йиш йолаш, массанена юкъе долаш да, латташ да из. Е Къуръан деза деш тайпара Дала цхьа сигала десса, цхьа жай десса дац. Юхедисаш долаш дола жайнаш кераста нах кӀезига хувцабелча, Дала ший пурамцани, ший хьикматацани хийцайийтад царгаш. Цудухьа бокъонца долаш дола Муса пайхамара десса, عليه السلام, Товрат малагӀа дар да хац. Бокъонца долаш дола Ӏийса пайхамар да из, Ӏалайхи ссалам, Инжил мара дац. Бакъда Къуръан вай мел го маца бахарах, вай мел харцо маца ювцарах, малагӀа да хов ховш латташ да. Цудухьа вай яхар фуд, Къуръана тӀа долаш дий из, хьаэца. Къуръана доацаш дий из, дӀадаккха из. Пайхамара хьааьнна дий из, Ӏалайхи ссалам, хьаэца. Пайхамара шариӀатаца оттадаьчунца из деце, дӀадаккха из. ХӀана аьлча пайхамар, Ӏалайхи ссалам, ший шариӀатаца Дала Ӏооттадаь долаш дола хӀама дий, пайхамара Даьла шариӀат да цо Ӏооттадаьр. АллахӀа Ӏооттадаьд из, пайхамарга Ӏооттадаьд, Ӏалайхи ссалам. Цу Дала Ӏооттадаь долаш дола шариӀатаца шийгара хӀама Ӏотохаш хургвац вац пайхамар, из хьакхайкадеш из волаш а. ШариӀат хьакхайкадаьр из пайхамар волаш а, Ӏалайхи ссалам. Шийгара цу тӀа цхьа дош Ӏотохаш йолаш хиннавац. ХӀана? Цудухьа вай цу харцонах кӀалхарвала долаш дола хӀама цаӀ да. МалагӀдар да? Къуръано яхар хаьдда хьаэцаш, пайхамара, Ӏалайхи ссалам, аьннар хаьдда хьаэцаш, пайхамара аьннача тайпара. Мишта аьннад пайхамара? «عضوا عليها بالنواجذ». Хьалла тӀехьашкара кхалаш чу а ялте, лацалаш цу суннат, аьннад цо. Хьалла тӀехьашкара кхалаш чу а ялте. Из фу яхар да? Суннат геттара чӀоагӀа цох доахкаш со ца хуле, алап Ӏо ца доаккхаш, алап Ӏо ца тохаш, геттара чӀоагӀа из лорадеш ца хуле, тувладенна дӀагӀоргда шо яха маӀан да цун. Цудухьа шариӀато яхар хьаийца вай дӀадолхе, цар деш долча къамаьло вайна зе дергдац. ШариӀато хьаяхар хьаийца вай дӀа ца долхе, зӀамига тӀера кӀезига со Ӏоваьннача хӀама дергдац аьнна, хьо кӀезига тӀера хьаӀовале, цул тӀехьа Ӏо водаш, водаш, водаш Ӏо вода саг. Уж Ӏо бахарах тара, кхы АллахӀа ше нийсдолда вай шун дулх деш хӀаман тӀа. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو التواب الرحيم. Даьлагара гешт дар деха, Даьлага тоба де. АллахӀа шийгара гешт дар дийхачо гешт деш, тоба дечо тоба къоабалдеш ва. Ва АллахӀ лай, АллахӀах кхера, хьайна Дала ший камаьршонца, ший къахетамца, ший динах хьайна хьахьийха долаш дола хӀама хьаэца тахан. Тахан хьаэца. АллахӀа ший къахетамца, ший камаьршонца хьадайзад вайна ший дин. Бакъда вай из дин хьадайза долаш а, из хьа а ца эцаш дӀадолх. Цул тӀехьагӀа вай тоадала дезача уже тоадала дац вай. ХӀана тоадала дац? АллахӀа ший новкъостал деш тоа ца веннар тоалургвац. Хьайна цо ший дин хьахьийхача хана хьо тоа ца валаре, кхоанарга Ӏодиллача тӀехьа цул тӀехьагӀа АллахӀа вот тӀаккха шайтӀо кхестаду хьо. Тахан бӀаргагуш латташ да из кхестабераш. Цудухьа АллахӀа ший камаьршонца хьайна хьадайзача бакъдолаш дола хӀама хьаэца. Хьайна бидӀат дар малагӀа да Дала белгалдаьккхача дӀадаккха бидӀат дар. Хьайна ширкал дар малагӀа да хьахьийхача дӀадаккха. Пайхамара, Ӏалайхи ссалам, ер хӀама леладаь дац аьлча, из ширкал дале, из бидӀат дале, из карахӀат дале, из хьарам дале, дӀадаккха. Сенна дезаш да хьона из? Сенна дезаш да хьона? Ялсмале воал со яхац аьнна. Дала ше Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхи ссалам, наькъа тӀара мара гӀоргвац аьннад из хьавеначул тӀехьагӀа. Дала ше Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхи ссалам, наькъа тӀара мара гӀоргвац аьннад: «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». Элчано шоашта хьаденар хьаэца, элчано дӀадаккха аьннар дӀадаккха. Всё. Муса пайхамар, Ӏалайхи ссалам, тахан дийна валаре, йоах Мухьаммад пайхамара Ӏумарга, Ӏалайхи ссалам, Даьла раьза хилва Ӏумара: «Сона тахан тӀехьа ца эцаш ваха моттиг ма яц». Доккха уммат долаш, веза волча пхе пайхамарах цхьа пайхамар ва, АллахӀа шийца къамаьл даь волаш вола Муса пайхамар ва, Ӏалайхи ссалам. АллахӀа ший къамаьл даьд цу Муса пайхамарца, Ӏалайхи ссалам. Иштта волаш вола Муса пайхамара йоах Дала Ӏумарга: «Тахан Муса пайхамар дийна хилча, йоах, сона тӀехьа ца эцаш ваха моттиг ма яц». Ӏийса пайхамар кхоана, Ӏалайхи ссалам, Ӏовессача, цу Мухьаммад пайхамара шариӀат из лоаттадеш хургва, из лаьтта. Хьалха ше леладаь долаш дола, ше лоаттадаь шариӀат лоаттадеш хургвац из Мухьаммад пайхамар вале ше лоаттадаь, Ӏалайхи ссалам. ТӀаккха цу шариӀато фу йоах хьайна хьахайре хьаэца. Цу шариӀато фу йоах хьайна хьахайре хьаэца. Дала амар даьр малагӀа да хьайна хьахайре хьаэца. Даьла цӀи йоаккхаш хьо вале, сагӀа деш хьо вале, таьзет деш хьо вале, наха юкъе гӀулакх леладеш хьо вале, миччахьа хьо водаш вале, барзкъа дувхаш хьо вале, ламаз деш хьо вале, Ӏибадат деш хьо вале, кхайкаш хьо вале, дуӀа деш хьо вале, дийнахьа деш вале, бийсан деш вале, моллагӀа Ӏа деш долаш дола хӀама, элчано хьа ца хьехача хӀама дита дац, зӀамига доккха. Вот цу элчано хьахьийхар хьайна хьахайре, из хьаэца сразу. А, Даьллахьа, тахан элчано даьр ер дале, укх наха валац со, укх наха юкъера хьагӀатта дӀаваха йиш яц са, укх юкъера хьакъаста йиш яц са яхаш, цу хьарам хӀамашта юкъе ма вала. ДӀаяха, тоабаш дӀаяха. Вай цхьа уммат да, цхьа уммат да вай, цхьа уммат. ТӀаккха дийкъа-дийкъа тоабаш яь, дийкъа-дийкъа дӀадаха йиш яц вай, хӀана аьлча Дала ший Къуръан чу нахьи даьд вай. Шул хьалха баха жугтий бекъабалар тара декъа ма лелаш аьнна, Дала ший Къуръан чу нахьи даьд вай. Декъадала йиш яц, цудухьа дӀаяхе тоабаш. АллахӀа ший къахетамца ший лой бисаш хьанийсбергба хьона. Тахан хьо хьанийсле. Возможно, хьо тахан нийслур бахьан долаш, хьона бӀарахьежа кхоана кхывар хьанийслургва хьона. Тахан цу зуламара тӀехьа дӀа а ца боагӀаш, дӀаболхаш болаш бола нах, Ӏочуухаш болаш бола харцо, чӀоагӀа йоккха харцо я из. Суннат кхайкабеш болча наха йоах цар, массахана керастаца оагӀув болаш ба уж, йоах. Керастаца оагӀув болаш ба уж, йоах. Тахан вал дийшачо, ца дийшачо а бӀаргагуш, укх мехка хьахьекха латташ да, хьанний-хьаннийца оагӀув ба. БӀаргагуш латташ да из. Тахан укх мехка цу зуламхоша кхайкарал ца деш моттиг йисаяц. Тахан Даьла пайхамар яхаш да, Ӏалайхи ссалам, шариӀат леладе гӀертараш. Пайхамар лелабаьча тайпара дин леладе гӀертараш. ДӀабахар яхаш. ХӀана? Тахан керасто кхайкадеш латташ ма дий, пайхамар леладаьр леладайта дац оаха яхаш. Керастал кхайкадеш латт. ТӀаккха цу Элчан шариӀата тӀадитта долаш дола хӀамаш дӀадоахаргдац оаха, уж мара дезац тхона яхаш кхайкарал деш латт. ДӀа тӀоараш фата, дугӀу доагӀар, бидӀат, ширкал ӀотӀатехаш хьатоадаь. Ер да шоана дин аьнна хьаденнад хӀама, ер дӀалеладе аьнна. Из мара леладайтаргдац оаха, йоах. Из дита бакъдар леладе гӀертар яхаш, уж аьккха ца болаш моттиг йисаяц цар, каьхат ца яздеш, иштта цар кхайкарал ца деш. ТӀаккха бӀаргагуш латташ да из хьанна оагӀув ба. Деций? Шоай вӀаштӀехьадоалаш мишта каьхат язде шоай дӀабахараш. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, яхар де гӀертараш, шариӀато яхар де гӀертараш. Ераш Даьла воацачунга кхайкаргболаш бац ераш. Ераш бидӀаташ леладергдолаш бац ераш. ДӀабахараш яхаш, цар кхайкарал ца деш моттиг йисаяц. Из мел долаш да шоаш кхайкарал даьчул тӀехьагӀа тӀехьара да йоах цар, кераста оагӀув болаш бераш йоах. Дала аьнна долаш дола хӀама дий, цунца оагӀув ба тха. Дала аьннача метташка цу хӀаман тӀехьа хургда тхо АллахӀа къахетамца. Даьла къахетамца. Но тхога Дала аьннадац цхьан метташка керасташца оагӀув хила аьнна. Цудухьа тхо кераста нахаца оагӀув болаш дац. Кераста нахаца оагӀув да, нах гӀулакх леладергда базар эгге. Дохкар, эцар хургда. Но царна гур гӀутташ хьестаргдац тхо. Даже зуламхой дӀабаха яхаш хьестаргдац тхо царна. Зуламхой дӀабаха яхаш. Цудухьа аз фу йоах, ер шариӀато яхар хьаийца хьо дӀа ца вахаре, цу хьала тӀа ӀотӀавода саг йоах аз. Ӏочуводаш, Ӏочуводаш, Ӏочувода из. Кхоана вехе-вехе, керастал дай дӀавода из. ТӀаккха вай хьалха хьоахадаьдар-кх из. БалӀам яхаш волча жугти хиннав из, Даьлах кхера саг хиннав из. Цигача метташка шариӀато яхар долаш дола хӀама тӀехьашка даьккха, цу зуламхоша яхаш дола хӀама хьаийца из дӀавахачул тӀехьагӀа кераста хиннав из, эггара тӀехьа шайтӀа сужда даь валар из аьнна хьехаву из хьа. ШайтӀа сужда даь. Цудухьа хьо шариӀата тӀехьа ваьнна, дӀадухьал ваьнна хьо дӀавахаре, шариӀато яхар де ца тугаш. Цу хьала тӀа дӀатӀавода саг, цу хьала тӀа дӀатӀавода. Гой хьона, хӀанз вай даха хьажача, ер хӀамаш вай санна хьедеш да. Иштта аьлар цар, иштта аьлар цар яхаш. Хьеду наха уйла ергйолаш, наха кхетадергдолаш, хьанна дувцар фуд ховргдолаш. Тахан цар бӀаргагуш, эггара ийрча дола, эггара кӀезига долаш дола, эггара наха юкъе дувца йиш йолаш дола кӀезига къамаьлаш я уж багӀан даьнна. ДӀабӀарахьаже, цар леладер фуд хьажа, цул тӀехьагӀа хар саго кхетадергда, малагӀа дар нийса да, малагӀа дар харцдар да. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أذل الشرك والمشركين. اللهم انصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم اهزم الكفار كلهم أجمعين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين في كل مكان. اللهم ارفع البلاء عن المسلمين في كل مكان. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. الحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.